A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mangc faaux wuov ngorn, domh zong hlang haic, buatc mbuonx njiec daaih, gomv jienv jaax-zorng, Njoux Ziouv haih zorng cuotv ziex nyungc ndiangx. Ndiangx-diangx ndiangx-yangh mbaih daaih, maiv fangx gengh puix duqv nzoih. Lungh ndiev hieh zoih, Ziouv zeiv cuotv zoih, maiv ninh nyei dorngx yiem. Yiem wuom fai mienh, yiem wuov ndaamv-lungh fai yiem ndau-benx. Zorqv yieqv mbuo mienh muoz-doic oc. Aengx yie se ndau wuov Jiem En, yiem ndau wuov dienx taaih duqv caux mbuo mienh muoz-doic jiu tong yiem naaiv. Yaac longx hnyouv haic mbuo mienh muoz-doic yiem longx nyei fai? Hnamv daaih meih mbuo yaac longx nyei orqc. Yie ganh nor yaac longx nyei. Laengz zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh bun mbuo maaih Ziouv nyei baengh orn yietc hnoi jiex hnoi aengx duqv buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih. Ih zanc bun mbuo aengx borqv jienv hnamv taux Ziouv Yesu zoux nyei mbuoqc horngh sic za'gengh maaih camv haic. Weic naaiv yietc nzunc maiv haih gorngv duqv nzengc Yesu zoux nyei ndau wuov mbuoqc horngh haic nyei sic. Cingx daaih mbuo yietc nzunc gorngv nzunc, yietc nzunc gorngv nyungc, bun mbuo manc-manc mangc jienv mingh mangc gaax Ziouv Yesu yiem naaiv baamh gen nyei ziangh hoc ninh zoux mbuoqc horngh nyei sic. Weic zuqc ninh zoux mbuoqc horngh nyei sic za'gengh maaih camv nyungc haic. Nduqc bun mienh haih hiuv duqv taux Yesu za'gengh mbuo nyei Njoux Ziouv. Ziouv Yesu yaac za'gengh benx mbuo nyei Tin-Hungh. Ziouv Yesu yaac za'gengh haih tengx duqv mbuo, yaac haih njoux duqv mbuo. Ziouv Yesu yaac za'gengh maaih hatc maaz. Weic naaiv cingx daaih oix bun mbuo lomh nzoih caux jienv muangx yaac caux jienv mangc gaax Yesu haih daaih tengx duqv meih nyei mv bei orqc. Ndau wuov ih zanc bun mbuo haaix dauh maaih Ging-Sou nor, oix bun mbuo lomh nzoih mangc orqc. Yiem Ging-Sou nor, yiem Yo^han Sou 6 zaang 1 mingh taux 15 yiemc. Yo^han Sou 6 zaang 1 mingh taux 15 yiemc orqc. Se gorngv mbuo koi duqv buatc liuz nor, mbuo lomh nzoih doqc orqc. Nqa'haav Yesu jiex wuov ngaanc ziqc Gaa^li^li Koiv-Dorn, aengx maaih ganh norm mbuox heuc Ti^mbe^liatv. Mienh camv nyei gan jienv ninh mingh weic zuqc ninh mbuo buatc ninh zoux jiex mbuoqc horngh nyei sic zorc longx butv baengc mienh. Yesu ziouc faaux mbong-aiv mingh caux ninh nyei sai-gorx mbuo zueiz jienv wuov. Wuov zanc aav lamh deix taux Yiutai Mienh jiex Siev Maengc Zipv aqv. Yesu cau hmien mangc buatc mienh camv nyei daaih ninh wuov, ziouc naaic gaax Filipv, Mbuo oix zuqc mingh haaix maaiz ga'naaiv gauh bun naaiv deix zuangx mienh nyanc? Yesu kungx hnangv naaiv nor naaic weic seix Filipv. Ninh ganh oix hnangv haaix nor zoux, ninh zungv hiuv mi'aqv. Filipv dau, Longc 200 hnoi nyei gong-zinh maaiz nyanc nyei ga'naaiv zungv maiv gaux yietc dauh duqv diqv dien. Maaih dauh Yesu nyei sai-gorx, dongh Simon Bide nyei youz, An^ndaa^lu, gorngv, Yiem naaiv maaih dauh dorn maaih biaa norm longc mbiauh mbaali zoux daaih nyei njuov caux i dauh mbiauz, mv baac mienh ndongc naaic camv, hnangv haaix nor haih bun duqv nqoi? Yesu gorngv mbuox zuangx mienh, Zueiz njiec maah! Wuov deix dorngx miev camv nyei zuangx mienh ziouc zueiz njiec. Daan m'jangc dorn maaih leih maiv go 3000 dauh. Yesu ziouc zorqv wuov deix njuov daaih daux gaux liuz, laengz zingh Tin-Hungh, ziouc bun nqoi zueiz jienv wuov deix zuangx mienh nyanc. Mbiauz yaac fih hnangv nyei bun nqoi, ziux gorqv-mienh oix camv fai zoqc. Zuangx mienh ziouc nyanc beuv nzengc. Yesu mbuox ninh nyei sai-gorx mbuo mingh siou nyanc zengc wuov deix daaih, maiv dungx guangc yietc deix. Dongh wuov deix biaa norm njuov zuangx mienh nyanc beuv nzengc, mv baac sai-gorx mbuo aengx siou zengc wuov deix dapv buangv 12 ndaan. Zuangx mienh buatc Yesu zoux naaiv nyungc mbuoqc horngh haic nyei sic, ninh mbuo gorngv, Naaiv se oix daaih taux baamh gen wuov dauh douc waac mienh aah! Yesu hiuv duqv mienh oix daaih zorqv ninh, aapv ninh zoux hungh. Ninh ganh ziouc simv nqoi aengx faaux wuov jiex mbong mi'aqv. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, naaiv za'gengh benx mbuoqc horngh haic nyei sic. Mbuo hnamv daaih yiem naaiv lungh ndiev maaih haaix dauh haih hnangv naaiv zoux duqv nyei fai? Hnamv daaih maiv maaih zeiz nyei saah? Maiv maaih haaix dauh haih longc biaa norm njuov uix duqv 3000 dauh mienh zeiz nyei fai? Mbuo yietc biauv mienh mbuo ndo wuov maaih nyei hnaangx, yietc caeng hnaangx mbuo zouv daaih nyanc. Se gorngv mbuo zouv zoqc nor, 10 lengh dauh, 20 dauh nor mbuo duqv nyanc, maiv gaux zeiz nyei saah? Weic naaiv mv baac naaiv biaa norm njuov haih uix duqv 500 laanh mienh, za'gengh peix fuc haic nyei sic, za'gengh benx mbuoqc horngh haic nyei sic. Weic naaiv se gorngv mbuo mangc Ging-Sou nor orqc, mbuo za'gengh buatc zuangx mienh camv haic daaih lorz Yesu, gan jienv Yesu daaih. Ging-Sou yaac mbuox mbuo gorngv, maaih ziex dauh daaih gan Yesu weic oix buatc Yesu zoux mbuoqc horngh nyei sic. Maaih dauh baav daaih gan Yesu weic oix zorc baengc longx. Meih ni, meih daaih gan Yesu weic haaix diuc? Meih daaih gan Yesu weic oix buatc mbuoqc horngh nyei sic hnangv fai? Fai meih daaih gan Ziouv Yesu weic meih sienx kaux, meih sienx gorngv Yesu benx meih nyei Njoux Ziouv, haih njoux duqv meih nyei maengc, haih guangc duqv meih nyei zuiz, haih bun meih duqv yietc liuz nyei maengc hnangv naaic nyei fai? Weic naaiv ih zanc bun mbuo aengx mangc gaax, naaiv yiemc Ging-Sou ninh njaaux taux haaix nyungc mbuo? Naaiv yiemc Ging-Sou ninh maaih haaix nyungc dongh bun mbuo duqv dorh mingh longc yiem mbuo nyei ziangh maengc nyei fai? Se gorngv mbuo mangc naaiv yiemc Ging-Sou za'gengh longx haic nyei oc, dongh Yesu uix 5000 laanh mienh wuov norm ziangh hoc. Naaiv yiemc Ging-Sou bun mbuo duqv hoqc hiuv taux mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh yiem naaiv baamh gen se maaih buo nyungc mienh, maaih buo nyungc sienx fim. Se gorngv mbuo samx mangc, mbuo buatc Ging-Sou gorngv mbuox mbuo gorngv, Yesu ninh buatc zuangx mienh daaih camv haic, daaih muangx ninh zunh doz nyei waac, liuz ninh za'gengh maaih hnyouv korv-lienh oix tengx ninh mbuo. Mv baac mbuo za'gengh buatc hnangv Yesu ziouc naaic ninh nyei sai-gorx. Mbuo zuqc buatc Filipv, Filipv benx yietc dauh dongh benx Yesu nyei sai-gorx, biux mengh yietc nyungc sienx fim se hnangv nor. Filipv nyei sienx fim se hnamv daaih benx mingh maiv duqv, maiv haih uix duqv naaiv deix 5000 dauh mienh, weic zuqc ninh gorngv, longc 200 hnoi nyei gong-zinh maaiz nyanc nyei ga'naaiv zungv maiv gaux yietc dauh duqv diqv dien. Naaiv maaih haaix nyungc eix leiz bun cing gorngv maiv haih maaih za'eix haih tengx duqv? Eix leiz gorngv benx mingh maiv duqv lorqc. Ndau wuov Ziouv Yesu waac naaiv se benx mingh maiv duqv haih uix duqv naaiv deix 5000 mienh. Mv baac Ging-Sou gorngv Yesu hnangv naaiv naaic Filipv, naaic Filipv mangc gaax hnangv haaix nor haih tengx duqv. Mv zeiz se weic haaix nyungc. Ging-Sou gorngv Yesu ganh zungv hiuv duqv oix zuqc hnangv haaix nor zoux. Mv baac Ging-Sou fiev gorngv, Yesu hnangv naaiv naaic Filipv se weic oix seix ninh nyei sienx fim. Maaih haaix nyungc eix leiz bun cing gorngv gan Yesu nyei mienh, daaih sienx kaux Ziouv Yesu nyei mienh, mbuo oix zuqc maaih sienx fim benx mingh duqv oc. Mv zuqc, maiv horpc zuqc maaih Filipv nyei sienx fim. Se hnangv haaix nor, Filipv nyei sienx fim se benx mingh maiv duqv lorqc, Yesu aac, fai benx mingh maiv duqv, weic zuqc ninh maiv gaux fai maaih njuov maiv gaux haih uix duqv. Ninh mangc mv buatc za'eix cuotv, mangc maiv buatc gorngv haih sienx Yesu duqv. Naaiv se benx yietc nyungc yiem naaiv baamh gen maaih ziex dorh mienh buatc maiv haih maaih sienx fim yiem Ziouv Yesu, fai maiv maaih sienx fim. Maaih ziex nyungc mbuo hnamv daaih aqc duqv nyei fai maiv maaih, maiv haih benx mingh duqv oc. Weic naaiv mbuo hnamv taux yiem Taiv deic oc, mbuo maaih, se gorngv mbuo zoux yietc hnoi nyei gong-zinh, naaiv Ging-Sou gorngv 200 hnoi nyei gong-zinh. Yietc hnoi gong-zinh se gorngv bun mbuo funx taux 300 mbaatv nyei ziangh hoc nor, se gorngv ndau wuov 200 hnoi nyei gong-zinh nor, 60,000 zeiz nyei saah? 60,000 naaic za'gengh camv nyei, mv baac Filipv buatc hnangv nor, buatc benx mingh maiv duqv haih uix duqv ndau wuov 5000 laanh mienh. Weic naaiv ninh funx mingh funx daaih, funx liuz ninh hiuv gorngv, fin-saeng aac, benx mingh maiv duqv lorqc. Naaiv nyungc sienx fim se hnangv haaix? Naaiv nyungc sienx fim se gorngv mbuo funx liuz mbuo buatc mienh camv haic fai aqc haic nyei, mbuo funx gorngv benx mingh maiv duqv. Weic naaiv cingx daaih maaih ziex dauh sienx gorngv maiv haih sienx Yesu weic haaix diuc? Weic zuqc mbuo gorngv, o, biauv nyauv haic, weic zuqc biauv ndau wuov domh mienh maiv gaengh sienx. O, zuov dangh domh mienh sienx liuz, yie maaih maanc cingx daaih sienx Yesu. Mv baac zuov liuz domh mienh jiex seix liuz mv baac hnangv haaix nor, domh mienh jiex seix liuz, ninh yaac maiv haih sienx. Aengx maaih waac gorngv, o, zuov dangh fu'jueiv hlo ndaangc, weic zuqc fu'jueiv maiv gaengh hlo, weic zuqc gorngv yie sienx nor, fu'jueiv maiv hiuv duqv mingh haaix, bangc haaix dauh, haih mingh maiv lamh kaux. Zuov dangh fu'jueiv hlo liuz, ninh yaac aengx gorngv, o, fu'jueiv hlo mi'aqv, mv baac ninh mbuo maiv gaengh cuotv biauv, maiv gaengh dorng jaa. Weic naaiv zuov dangh ninh mbuo dorng jaa liuz, mbuo cingx daaih maaih maanc sienx. Naaiv maaih haaix nyungc sienx fim? Naaiv nyungc sienx fim se ninh mbuo maiv oix sienx Yesu, maiv maaih sienx fim yiem Yesu. Cingx daaih maaih jauv waac, maaih waac gorngv, maaih jauv nyauv, maaih ziex nyungc ndau wuov gorngv. Weic naaiv, naaiv nyungc nyei mienh yiem naaiv baamh gen se maiv haih buatc Yesu zoux nyei mbuoqc horngh nyei sic, maiv haih duqv buatc Yesu zoux nyei gong yiem meih wuov dauh nyei ziangh maengc. Weic naaiv, naaiv nyungc sienx fim se mv zeiz dongh Ziouv Yesu oix nyei sienx fim. Ziouv Yesu maiv oix bun mbuo maaih naaiv nyungc sienx fim, weic zuqc se gorngv mbuo maaih naaiv nyungc sienx fim, mbuo maiv haih sienx mbuo nyei Ziouv Yesu orqc. Da'nyeic nyungc sienx fim se ndau wuov An^ndaa^lu nyei sienx fim. Mbuo mangc gaax yiem Ging-Sou hnangv nor gorngv, yiem da'betv wuov yiemc ninh gorngv, Maaih dauh Yesu nyei sai-gorx, dongh Simon Bide nyei njoux, An^ndaa^lu gorngv, Yiem naaiv maaih deix, maaih dauh dorn maaih biaa norm longc mbiauh mbaa^li zoux nyei njuov caux i ziex dauh mbiauz. Mv baac mienh ndongc naaiv camv, hnangv haaix nor haih bun duqv nqoi? Naaiv nyungc sienx fim se maaih haaix nyungc eix leiz? An^ndaa^lu nyei sienx fim se hnangv naaiv. Sienx nyei, sienx gorngv haih benx nyei, maaih za'eix cuotv duqv nyei. Mv baac maiv haih gaux mv bei fai 50 50 nyei ndau wuov sienx fim. Sienx gorngv Yesu haih njoux duqv, mv baac maaih aqc mv duqv mv bei orqc. Hnangv naaiv se naaiv mbungh mbienv nyei sienx fim. Maiv sienx dingc, hiuv duqv maaih za'eix, hiuv duqv Yesu tengx duqv nyei, mv baac mv gaengh bungx hnyouv. Naaiv nyungc sienx fim yaac benx yietc nyungc sienx fim dongh orn tengx duqv mbuo zaah mangc mbuo ganh nyei hnyouv. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo nzunc baav mbuo hiuv duqv Ziouv Yesu haih tengx mbuo duqv nyei. Yesu za'gengh benx mbuo nyei Njoux Ziouv fai Yesu za'gengh benx Tin-Hungh nyei Dorn haih njoux duqv mbuo. Mv baac mbuo maaih ziex nyungc gorngv, eix, maiv haih fai maaih ziex nyungc dongh mbuo haiz hnangv jangx gorngv tengx duqv nyei mv baac mv duqv mv bei orqc. Naaiv se maaih hnangv jangx waac jaiv sin nyei waac orqc. Maaih ziex dorh mienh hnangv Ging-Sou gorngv, oix benx Yesu nyei sai-gorx, mv baac hnangv Yesu gorngv, maaih ziex dauh gorngv oix gan Yesu mingh mv baac zuov ninh nzuonx mingh biopv dangh domh mienh. Aengx maaih dauh mienh gorngv oix gan Yesu nyei, mv baac zuov ninh nyei ndo wuov mingh mangc dangh ndeic ziangh maaiz daaih, mv gaengh duqv mangc. Maaih haaix dauh maaiz ndeic liuz mv duqv mangc ndaangc cingx daaih maaiz maaih nyei fai? Hnamv daaih maiv maaih zeiz nyei saah? Hnamv daaih ndaangc maaiz ndeic ninh mbuo oix zuqc mangc liuz cingx daaih dingc hnyouv maaiz, weic naaiv mv zuqc nzuonx mingh mangc aqv, weic zuqc maaiz liuz aqv. Fai naaiv se benx hnangv jangx jaiv sin nyei jauv. Weic naaiv mbuo yiem naaiv baamh gen nyei sienx fim, maaih ziex dorh mienh za'gengh hiuv gorngv Yesu za'gengh haih tengx duqv longx nyei. Yesu haih guangc mbuo nyei zuiz. Yesu yaac haih njoux mbuo nyei maengc. Mv baac mbuo haiz hnangv nor, mbuo yaac mv gaengh haih sienx weic zuqc mbuo gorngv zuov wuov zuov naaiv mbuo maanc sienx. Naaiv se benx An^ndaa^lu nyei sienx fim. An^ndaa^lu hiuv gorngv Yesu haih tengx duqv nyei. An^ndaa^lu mangc buatc yiem wuov norm dorngx wuov norm ziangh hoc, maaih dauh dorn maaih biaa norm njuov caux i dauh mbiauz. Maaih lamh hnamv nyei, mv baac ninh gorngv nqa'haav ninh gorngv mv baac mienh camv haic. Ninh buatc mienh gauh camv dongh ninh mbuo maaih nyei njuov. Ninh buatc mienh gauh camv i dauh mbiauz, cingx daaih zoux bun ninh hnamv daaih, Eix, hnangv naaic haaix nor haih tengx duqv? Maaih ziex dorh maaih ziex nzunc mbuo yaac fih hnangv zeiz nyei fai? Mbuo buatc, mbuo sienx gorngv Yesu haih tengx duqv. Mv baac se gorngv mbuo buatc nyei fai mbuo nyei ganh nyei ziangh maengc mbuo buangh nyei jauv zoux bun mbuo hnamv daaih Yesu tengx maiv duqv, fai duqv nyei mv baac hnamv daaih maiv mbuo maiv haih bungx hnyouv zeiz nyei saah? Ndo wuov Yesu gorngv mbuox camv dauh yiem Ging-Sou, haaix dauh oix zoux Yesu nyei sai-gorx, wuov dauh oix zuqc hnangv haaix nor? Haaix dauh oix sienx Yesu, oix gan Yesu mingh, oix zuqc bungx nzengc hnyouv liuz, funx dingc yaac dingc hnyouv gan Ziouv Yesu. Liuz, maaih camv dauh yiem wuov ninh mbuo dau gorngv, Domh Gorx aac, yie tov nzuonx mingh biopv yie nyei diex ndaangc. Naaiv maaih yietc dauh dongh dau Yesu, dongh Yesu heuc ninh zoux sai-gorx. Aengx maaih dauh gorngv, Domh Gorx aac, yie oix gan meih nyei mv baac yie tov nzuonx mbuox dangh yie nyei domh hmuangv doic. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, naaiv se benx jaiv sin nyei waac zeiz nyei fai? Yesu heuc gorngv, gorngv haaix dauh funx dingc hnyouv gan Ziouv Yesu, mv baac huin nqaang nzuonx, haaix dauh nanv jienv la'bieiv laih lingh mv baac huin nzuonx mangc nqa'haav, wuov dauh maiv puix yiem Tin-Hungh nyei guoqv, zeiz nyei fai? Naaiv za'gengh zien haic zeiz nyei aqv. Se gorngv mbuo funx dingc, mbuo oix sienx kaux mbuo nyei Ziouv Yesu, mbuo maiv haih gorngv zuov dangh, fai mbuo maiv haih gorngv nzuonx mingh mangc dangh domh mienh fai zuov dangh fu'jueiv jiex seix fai fu'jueiv hlo fai domh mienh jiex seix. Naaiv se benx jaiv sin nyei jauv hnangv. Mv zeiz za'gengh sienx Tin-Hungh, mv zeiz za'gengh oix sienx kaux Yesu. Weic naaiv hnamv nyei mienh muoz-doic, se gorngv mbuo maaih naaiv nyungc sienx fim, yie hnamv daaih mbuo yaac maiv haih duqv buatc Ziouv Yesu zoux nyei mbuoqc horngh nyei sic. Mbuo nyei maengc yaac yietc liuz maiv haih duqv njoux weic zuqc mbuo maaih waac jaiv sin camv haic. Weic naaiv haaix dauh za'gengh hiuv gorngv Yesu haih tengx duqv, haih zoux mbuoqc horngh nyei sic, mv daan njoux mbuo nyei maengc hnangv nor, mbuo yaac gunv sienx yaac bungx hnyouv ninh oc. Liuz nqa'haav norm sienx fim za'gengh mbuo buatc bungx hnyouv nyei sienx fim. Se gorngv mbuo samx mangc naaiv dauh fu'jueiv, maiv gunv ninh benx yietc dauh fu'jueiv faix nyei orqc, mv baac ninh maaih nyei sienx fim za'gengh longx haic, weic zuqc ninh maaih bungx hnyouv nyei sienx fim. Weic haaix diuc hnangv naaic? Se gorngv mbuo mangc yiem Ging-Sou nor mbuo buatc gorngv, se gorngv naaiv dauh fu'jueiv ninh maiv bungx hnyouv Tin-Hungh, maiv bungx hnyouv Ziouv Yesu nor, yie hnamv daaih ninh maiv a'hneiv bun ninh maaih nyei njuov, Yesu zeiz nyei saah? Ninh maaih buo norm, biaa norm njuov caux i dauh mbiauz. Naaiv se benx ninh nyei ndau wuov lai-hnaangx weic nyanc hnaangx, weic ninh longc yaac bangc naaiv deix njuov nyanc weic ninh nyei, ninh ganh nyei nza'hmien buonc. Mv baac ninh za'gengh hnangv haaix nor, ninh bungx hnyouv Yesu, ninh cunv wuov deix njuov, An^ndaa^lu, aengx bun taux Yesu, bun cing gorngv ninh za'gengh bungx hnyouv Yesu gorngv, Yesu zorqv liuz ninh nyei njuov, Ziouv Yesu yaac hnangv haaix nor haih ceix fuqv bun ninh duqv. Naaiv dauh dorn maiv gunv mbuo mv duqv buatc ninh fiev ninh nyei mbuox, mv baac mbuo buatc ninh nyei sienx fim biux mengh cuotv gorngv ninh za'gengh bungx hnyouv mbuo nyei Ziouv Yesu, cingx daaih bun ndongc ninh maaih nyei Yesu liuz bun Ziouv Yesu longc. Maiv gunv ninh maaih nyei njuov caux ninh maaih nyei mbiauz, ninh yaac a'hneiv fungx bun Yesu, bun Yesu longc. Weic naaiv mbuo cingx daaih buatc gorngv ninh nyei sienx fim za'gengh bungx hnyouv haic Ziouv Yesu. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mv dungx gamh nziex gorngv se gorngv mbuo fungx mbuo nyei maengc bun Tin-Hungh, fai fungx mbuo dongh mbuo maaih nyei ga'naaiv bun Ziouv Yesu liuz, mbuo ziouc mv duqv haaix nyungc nzuonx. Maaih ziex dauh mienh hnamv hnangv naaiv gorngv, Aav, yie haiz gamh nziex, se gorngv yie sienx Yesu liuz, yie mv duqv, maiv haaix nyungc, fai yie sienx liuz yie maiv dorh, maiv haih caux zuangx mienh yiem, oix zuqc biaux cuotv laangz fai oix zuqc mingh yiem ganh norm dorngx fai se gorngv yie sienx liuz Yesu, yie mv duqv zoux hlo, fai yie ndortv gong, yie mingh haaix mienh yaac mv a'hneiv. Naaiv zeiz zien nyei, zeiz nyei saah? Nzunc baav mbuo haiz hnangv naaic nzauh, mv baac mbuo mangc Ging-Sou gorngv, naaiv dauh fu'jueiv ninh faix nyei, ninh fungx hnyouv, bungx hnyouv mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Ninh bungx hnyouv Yesu, ninh bun ninh maaih nyei liuz Yesu hnangv haaix nor, Ziouv Yesu yaac ceix fuqv ninh, bun ninh nyei ziangh maengc. Yesu longc dongh ninh maaih nyei zoux mbuoqc horngh nyei sic. Ging-Sou hnangv naaiv gorngv. Yesu gorngv mbuox zuangx mienh, Zueiz njiec maah! Wuov deix dorngx miev camv nyei. Zuangx mienh ziouc zueiz njiec, daan m'jangc dorn maaih leih maiv go 5000 dauh. Yesu ziouc zorqv njuov daaih daux gaux, laengz zingh liuz Tin-Hungh, ziouc bun nqoi zueiz jienv wuov deix zuangx mienh nyanc. Mbiauz yaac fih hnangv nyei bun nqoi zuangx ganh mienh nyanc. Zuangx mienh ziouc nyanc beuv nzengc. Yesu mbuox ninh mbuo, Mingh siou nyanc zengc wuov deix, maiv dungx guangc. Dongh wuov norm, mv baac sai-gorx mbuo aengx siou zengc wuov deix dapv buangv 12 norm ndaan. Mbuo za'gengh buatc zien haic nyei, zeiz nyei saah? Biaa norm njuov caux i dauh mbiauz haih yungz duqv 5000 dauh mienh. Naaiv se benx mbuoqc horngh haic nyei sic, dongh Ziouv Yesu haih tengx liuz ninh mbuo aengx siou duqv 12 norm ndaan. Zeiz nyei fai? Naaiv za'gengh zeiz nyei, zeiz nyei saah? Weic naaiv bun mbuo maaih mv dungx gamh nziex gorngv Ziouv Yesu ndau wuov maiv haih tengx mbuo. Mv dungx gamh nziex gorngv Yesu, mbuo maaih nyei dongh mbuo maiv gaamv bun Ziouv Yesu. Gunv bun mbuo maaih nyei ga'naaiv maiv gunv benx zinh nyaanh, mbuo nyei ziangh hoc, mbuo maaih nyei ga'naaiv fai nyungc-nyungc dongh mbuo maaih, mbuo nyei ziangh maengc yaac fih hnangv. Gorngv mbuo bungx hnyouv fungx bun mbuo nyei Ziouv Yesu nor, Ziouv Yesu zungv oix zoux bun ninh maaih camv, bun ninh hiaangx yaac haih tengx duqv mienh camv. Weic naaiv tov Tin-Hungh tengx bun mbuo maaih hnyouv oix sienx dingc mbuo nyei Ziouv Yesu oc. Naaiv yiemc Ging-Sou za'gengh orn duqv mbuo camv. Mbuo buatc sienx fim longc jienv nyei. Se gorngv maiv gaengh sienx nyei mienh, mbuo yaac zuqc bungx hnyouv hiuv duqv Yesu za'gengh benx ndau wuov mbuo nyei Njoux Ziouv. Sienx liuz nyei mienh bun mbuo hiuv duqv gorngv mbuo za'gengh oix zuqc maaih sienx fim hnangv naaiv dauh fu'jueiv oc. Mv dungx tuix bouc. Gunv bun Tin-Hungh longc meih nyei maengc, meih nyei ziangh hoc. Meih bun nyei Tin-Hungh yaac mv baeqc zorqv mingh hnangv. Ziouv Tin-Hungh oix bun nzuonx camv haic nyei. Naaiv se Ziouv nyei fuqv. Weic naaiv gunv maaih sienx fim hnangv naaiv dauh fu'jueiv oc. Bun mbuo lomh nzoih daux gaux orqc. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh nyei waac. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx yie mbuo, bun yie mbuo maaih sienx fim hnangv naaiv dauh fu'jueiv faix nyei, bun ninh maaih nyei sienx fim za'gengh bungx hnyouv mbuo nyei Ziouv Yesu. Ziouv aac, tov meih tengx yie mbuo mienh muoz, se gorngv haaix dauh maiv gaengh haih bungx hnyouv Ziouv Yesu, maiv haih gaengh haih sienx kaux Ziouv Yesu nor, yiem naaiv bun ninh mbuo maanc bieqc hnyouv, hiuv duqv gorngv se gorngv bungx hnyouv Ziouv Yesu bun Tin-Hungh longc mbuo nyei maengc nor, mv maaih haaix nyungc dongh Tin-Hungh zoux maiv duqv. Mbuo nyei maengc haih duqv fuqv yaac haih goiv yienc ei jienv Ging-Sou nyei waac oc. Yie mbuo laengz zingh hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Hnangv naaiv nor, dih nzunc mbuo aengx buangh jiex oc. Tov Tin-Hungh ceix en ceix fuqv bun mbuo mienh muoz-doic yiem naaiv dienx taaih oc. Naaiv norm baamh gen aav lamh deix jiex, oix maaih wuom-mueiz taux setv mueiz nyei hnoi. Wuom-mueiz liouh jiex mienh maanc nzaaih la'kuqv, taux ziangh hoc Yesu nzuonx dingh baamh gen. Wuov zanc mbuo nyei ziangh hoc jiex nzengc mi'aqv. M'jangc m'sieqv yaac zuqc bieqc yiem gen. Yietc zungv lingh wuonh yaac zuqc mingh dingc zuiz. Naaiv zanc Yesu daaih siemv mbuo mienh maanh. Ziouv Yesu ganh sou jiex, mbuo gapv jaaix mbu'ndongx. Diex maac fu'jueiv yaac zuqc ceix bungx nqoi. Meih zorqv muoz-doic mingh yietc luonx yietc bung, dongh zien Yesu nyei duqv mingh tin-dorngh. Mv baac meih zien nyei lingh wuonh dingc zuiz. Tov zuangx mienh muoz gengh oix zuqc hnamv longx. Ih zanc mbuo corc maaih ziangh hoc goiv hnyouv. Siang liuz Yesu mbuo gengh maaih duqv njoux. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 50000. 瑶族在电台 Taiv-Guoqv, Chiang Mai Muang, Youc Siang Hauv, 27, Bienh Maac, 50000. P.O. Box 27, Amber Muang, Chiang Mai 50000.